Murimi wa miraa kuuma ntere cia Igembe, Isaia Muriungi Mkombozi, noritie ngavana Kawira Mwangaza gutigira ni akumurika na kuthingatira kimera kia miraa kenda murimi agunika. Akiaria, Mkombozi augite ngavana Kawira neethirite agikinya ntere iu gwa kagiita nandi, na riu ni abatere kwaririria kimera giki kia miraa. Noritie kinya MCs ba mbunge ya kaunti ya Meru gwikiria rwaria mbungene iu iri njira ya kureta mawatho ja gukaria murimi na mubiashara wa miraa. Antu betu bembe, nkubucokeria nkatho mono ndi Mkombozi. Nontu babu iburonanirie ukomavu bwa kisiasa. Iembe rironanirie ukomavu bwa kisiasa, ati bo ni antu bakuthuania na ni antu bendete nthi yoo. Nyuma ya siasa inyingi cia utheri, siasa cia nduthanio, siasa cia kuitana Meru, Iembe ni buronanirie ngavana wenu ni umwe, na ni Bishop Kawira Mwangaza, na bwi tayari kuritirwa maendeleo, nontu mucunku wa time wasted never recovered. Isaya Muriungi Mukombozi ari mutongeria nterene cia Athiruji na Igembe Central, na murimi wa miraa ari Mathe, aria athira ati antu ba Igembe ni baronanirie gukura gisiasa, aria baramukire ngavana Kawira Mwangaza na nkiru inyingi, uguo ndithenu nau tene, na nandi ari muromba kinya we natonyere mantu jegie kimera kiao kia miraa, one buria omba igutethia. Uu niguo kwonania ukura kwa antu kana ukura kwa mugongo. Kwou nindi biria nkwenda kuromba kiri ngavana wetu, kuri na thina inene mono mono iri kuo ya thoko cia miraa. Na uwe niwe munene wetu wa kaunti ya Meru. Utubu wa Iembe ni riaku, na antu ba Iembe ibakwendete, nuronere, ingilia kati mantu ya thoko cia miraa, wone miraa igukira ndene ya Iembe. Ndi Mkombozi, ngavana ndi umwe wa baria bakwiyire Meru, twakwire Iembe rikethira riri na peace, kiri uwe na irikwendete wije Iembe. Kuu nani ngukuromba ndi Mkombozi, ingilia mantu ya thoko cia miraa, wone miraa ni antu ba Iembe, miraa ni wita bwea. Mwiembe, tegemeo yawe, urimi bwawe, maisha yawe ni miraa. Kinya MCAs, ntikwona biutuma MCAs bethira bari blind, bauli kwina kimera kira Iembe roleleti miraa, na inya ya Iembe ni miraa. Kinya bo baingilie mantu, ibatetherie arimi ndene ya county assembly, baurie muswanda jwa utetheria mauri ya miraa. Naku nio ndiria agutuma ntumwa kinya kiri abunge ba Meru na kubera ni bamenyere akari baria babangienwe witi gutima na munini wa raisi, ni bethirwe bari arimi bongwa ba miraa, mono ba miena ya Bogaiti, ya Igembe South na Central. Kiri abunge betu baria bakutara wa antu 10, 10, 10 every constituency, nabo inkuboria, ni batare arimi ba miraa, na arimi bo bongwa ba miraa batare arimi ba, bagatara acore. Kana muntu nontu nakuringara siasa, tutikwenda riti ita ria siasa. Ri ni ita ria maendeleo, siasa iri mbali sana. Ni nkuuria abunge betu bamenye Iembe iri kwona, Iembe iri kwona, na Iembe iri oleletie mathithio ya muntu. Ngwira muntu akurita, Iembe no ri kwona. So inkuburomba, butare arimi bongwa, mono mono Lower Zone, ipendelewe mono nontu nio ina miraa iria ita Somalia, ntere cia Buriti. No kaba ntere cia Bururu nara miraa niri ya wa Kenya. Lakini kuma Kaboitu, Murera, Kibukona, Kawiru nau, kwina Mathiru Gaiti na Kilili, area iu nicio miraa iu ita Somalia. Na kiri antu 30 bubati utara 70% yumite Lower Zone. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.